Dame na sumurong na siyan sa luhut na roha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Damang dainang, di bagasan minggu na pa-20 dung Trinitatisun, ima tu minggu tanggal 30 Oktober tahun 2022, epistel dihita manang jamita tu partangyangan. Ima natar surat di Rom bidu onom ayat 15 rodi ayat 20 songonom mahatana disi lausta paihut-ihut ma atong behana ma mardu sama hita ala ginonggoman niya sinirohai dada ginonggoman ni patiki hita dauma anggoi dang diboto hamuon ia tusi di pasahat tamu dirimu gabi hatuban pangoloi. Hatuban ni ido hamu akka na mangoloi. Manang hatuban ni dosa tu hamatean, manang pangoloi tu hatigoran. Alai mauliate ma di debata. Alasal putiki pangadupan muna di dosai. Gabi pangoloi hamun waeng sian nasa rohamuna di ruhu ni puda naung sahat tu hamu. Aidung malua hamu siad dosai. Gabi tuduk dohamu mangoloi hati gorani. Ruhu ni jolma ma hu upamahon ala ni hagaleon ni daging muna. Ai songon naong pinasahak muna akka ruas muna. Gabi pangoloi di hahudarun dohot di naso uhum. Mangulahon naso uhumi. Songonima pasahat tamun waeng akka ruas muna tu hati goran. Laho babadia hosa. Tutunian uju hatuban ni dosa hamu, malua dohamu sian hati goran. Atong, dia do parbue muna disi, akana hina hilahom muna anggon waeng, ay hamatead do hapateanna. Alain waeng, dung malua hamu siad dosai, dung gabi pangoloi di debata hamu, adong do parbue muna tu habadiaon, jala hanguluan na saling liling na do hapatian na. Ay upati nohor ni dosa do hamatean. Alay basa-basa ni debatado hanguluan sa liling-liling na marhite-hite Kristus Jesus tuhatay. Ido sahat na. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus. Molo tapay hutihut nuay nga kanamasa di bangsoon. Si patamayla do hitaw bigi jalamar nida pangalahon ya kadongata natargoar Kristen. Buasa masa si songoni Kristen hape siulahon najat. Mabuak hosa ni dongan na jolma. Siula akka hajahaton. Naing mangalipehon uhum muse. Dohot akka lan na asing na. Tung masay hona dohata na pinasahak ni Apostel Pauluson tuhitan waing. Sotung naso sarobang do pangalahota doho haporsiauta. Di sialani tasuliki majolo dia do nanidok ni Apostel Paulus di bagasan turpuk ni jami taon. Di pasaha Apostel Paulus do surat naon madapoto nakana porsea na di parserahan di luar Rom. Di sialamia do akana porsea di tonga-tonga niya kabangso naso porsea. Ragam do na niya do panasida akaha mauloni. Pamisa-misa ni haguguun na marhuaso do pihatihay. Di paingo Apostel Paulus suriyay. Asa sarobang niyan. Pangalaho na doho haporsiaon na di Jesus Kristus. Tutumak korhon na humurang do pangatusion na lipe. Nunga saha pangatusion na dinggan taringo tu haporsiaon di Tuhan Jesus Kristus. Tuhuriyay. Naso mangulu be ditoru ni patik akan aporsiay. Alay di bagasan asinirohan ni Kristus Jesus do. Molo nunga mangulu di bagasan asinirohan ni Kristus, nunga mian na porsiay di atas ni patik. Astuan na nunga tarulahon ni jolma patiki,
molo dihanguluhod do holong doho hasitongan na siya Tuhan Yesus Kristus. Disiala kana porseya di Yesus Kristus ido naong pinalua ni Tuhani. Naong malua siya dosa na pinalua ni Tuhani. Molo naong malua siya dosa, doson naong bongot do tu hasitongan hati goran. Ido pangatusion na pinasa ni Apostol Paulus di bagasan turpukon. Damang dainang, dia doi barna jolma na mangulu di toruni patik, doho jolma na ginonggoma na siniroha, molo tapay hutihu pangatusion ni patik, nagabi aturan na pinasaha ni debata tu bangsona doho tu jolmay. Sasitong na, dadani holong na do patik nai. Asa mangulu jolma na hinaholongan nai, di bagasa kolong na sitong. Siya ni boto otama, na umarga do jolmay siya patik diadupan ni debata. Ay di pasaha debata pe patik na, asa mangulu do jolmay di hasitongan ni holong ni debata. Ido bahen, asa di pasaha Apostol Paulus si payungot tuah kana porsea, asa unang disiala nang mangulu di bagasan asini roha ni debata, jalamian di atas ni patik, gabi marlomo-lomo mangalau si patik ni debatai. Manang, gabi makorhon lem tu jahat nasahala jolma, mangula aka nasudinggan. Ala asini roha ni debata, gabi dang dia turehobe aturan nasia debata. Songon sahala dak danak naman jamarupani, naholan naing madapo holong ni roha. Alai dangolo mangulehon na hobar tulomo ni rohani na torasna. Didok rohani jolma si songoni. Mardosa pe hita, jakonon ni debatai do hita muse. Sesaon na dudusata. Disyalani i, beta mahita mangulehon akadosa. Pangatusion na lipe si songonima na jinaga ni Apostol Paulus. Asonang masa di ngulu ni huria naung porseai. Damang dainang, udut ni balga ni holong ni debatai, imana ro Tuhan Yesus Kristus manopo hajol maun. Hamu baud do nabinuan ni Tuhan Yesus tu portibion. Asamu bajol may siya dosa doho siya nakasubian ni dosa, manang doho siyan parange pakorhon di dosay. Ay pakorhon di dosa luhut na, akapangalaho naso tama diadupan ni debata. Ay paraloa tu debata do dosay. Songon nabinahin ni sibulis tu debata. Jadi targuar na mangoloy sibulis do, molo say di paololoy hagyo ni dosa. Laos disima naung doho doi na mangalo debata. Hobar tu sima na pinasaha ni Apostol Pauluson. Asa takasma isi do tuan ni akajolmay. Tuhan debatado manang sibulis. Molo Tuhan debatado na gabituan ni jolmay. Totu ihutonon nama di bagasan hauduhon na pinasaha ni Tuhani di bagasan patikna. Mangulahon nasa na hinalomohon ni debata. Jala manadikkon manang maninggalhon, jala mananggalhon nasa hagyo ni dosa. Baliksa, molo sibulis do na gabituan ni jolmay. Gabi si pangoloy maibada di sibulis. Ima na mangulahon akahajahaton. Napatupahon ganup nasa akasubian ni dosay. Jala akasi songonima na martuaton sibulisi. Damang dainang. Tangadong nasatonga-satonga manang namarsipata di si. Molo gabi hatuban ni debata, manang hatuban ni Kristus, pasti do marasing tu hatuban ni sibulis, manang hatuban ni dosa. Disialay ko takas do di dia hapiahan manang inganan ni jolmay. Di debatado manang di sibulis. Iko takas do isi na punah jolmao ni. Debatado manang sibulis. Tadau duhawi sian perbuina. Molo akana jaha do diulahon namarbona mai tu sibulis. Alai molo debatado bona ningoluna.
tarida maisian akka ulaun na naringgan di bagasan holong doho asini rohani de bata. Jadi da ngadong sato ngaburju manang sato ngajat asa hibul dojol mai tadaun sian napunasa. Damang dainang hobar tu jami taon adong sada sarito namari pola taringot sia dia do tadau jolma naung muba manangdang. Di baritahom ma adong sahala ama si subur tuak di sada tiki minum tuak maibana rap doho donganna di topi tau tuba. Nunga pola tung mas segudang ibana na minum tuaki. Pola dosa ahat namar hata-hata ibana. Roma dongan nama dok. Nunga sahi bei amaniaha. Mulak mahita. Nunga pola mabukko. Roma matai madok. Ise madok au mabuk. Molodang porsea hamu apatok kamu maau tu tawan. Tarlange yau dopei tutopian. Ima tadana nasomabu dopeau ninna ibana. Burju rohani dongan nai. Muse molo na mabuk pe ibana asa langsung sadar ninna rohana. Di panakok mamatay tu parau. Dung pigadaw siya tapian ni tawi. Didabuhum mamatay. Alay dia mana masa damang dainang. So tutopi ni tawi di langeya matay. Alay huhu do ibana mugap-ugap. Jala lamadaw do ibana madopakon tonga ni tawi. Damang dainang. Songon ama na mabuki. Namarlangi madaw siyan topi ni tawi. Dang diboto ibana tujuan na. Songon ima jolma na so marhamu bau dope. Sian ganup na sahajahaton na. Sian aka subian ni si polisi. Manang subian ni dosai. Godang dohala nuaing na mabuk di portibion. Mabuk harta. Mabuk jabatan. Mabuk hormat dohok lan nasing na. Songon ama na mabuki. Nama nopok hamatian na do ibana disi. Disyalani. Tada ninang porsea di Tuhan Yesus Kristus. Muba maibana sian subian ni dosai. Gabisi pangoloi di debata. Nama sedi sian nasa hajahaton. Jala burju mangaraduti hadaulaton. Tuhan debatama. Nama masu hita saluhutna. Amin.